Икитинчо тут Сылгадери Республика социально-экономической сайдытын стратегиятын бұрайыгын общественне жүллехите болды. Видеоконференция көрігінен ұтыллывыды тәрәңгі 10 улыс кытынды. Оны сәрге Москваттан Илдархан Эме Бұғасибәскі тағысты. Игорь Борисов сайды сүрін көрігінен кихеха кіні кығын олыққы келлерер услубияны тәрі болықта ден білетеді. Салаларынан бар қалғалар тула бойы ұстата санат астығыта тәрелдеға ақсынне маңнайгы 200 күннергер түміктүр научной практической конференцияны ұты бұланданыр. Бұ түмігінен сыл бүтер дере 2-30 сыллағы стратегия бұлана оңғылуға. Мы видим тут тула, хильдер уп порого кодюе охтук тут тулар балла. Оно хайдак биеги кодюе штяк тут таммат, мубахане кахайстат хайдарун тухугар тут тарбутин дин. Манна бу программа бу стратегия онрам бикиллер ихтяк уп балла. Оно итимине тахтывун тоя тахкане биеги республика ватер хайдак таган матихин агухан бригенин тахайстатун продукциятин кратерилтеллер. Оно таханан ил титти кахайстваларун ораллар.